You can sit in any comfortable cross-leg posture. Close the eyes, hands in Dhyan Mudra, and we will start chanting the long Omkar. Om Shanti Shanti Shanti. Let's keep the eyes closed, join the hands at back of the body. You can interlock the fingers. Bow down to the Mother Supreme Earth. Raise both hands up toward the ceiling. Push head and trunk further down. Inhale, come back up. Rub the palms against each other. Make them warm, generate urja. Place warm hand all over the face and eyes. Blink the eyes few times in dark. Slowly slide the hands down over the face. Gently open the eyes. And let's do some light exercise. Warm up for the lower back and waist. Inhale, raise both hands up. Stretch the upper body upward. Exhale, twist the upper body to the one side. Look back, align chin with the shoulder. Keep pushing the knee forward. Feel the twist, feel the stretches. Inhale, come back. Exhale to the other side. Try to keep trunk vertical, back straight. We are just twisting the upper body. Inhale, back to center. We'll do one more time. Try to stay in pose for at least about 7 counts. 4, 5, 6, 7. Inhale, back to center. And complete onto the other side. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Inhale, come back, extend both hands sideways, drop the right hand down on the floor wherever it reaches, raise and stretch the left hand up. Exhale, bend towards the right side, keep looking up through the left biceps.
Make sure the knee stays down. Inhale, back to center. To the other side, stretch right hand up toward the ceiling and bend sideways towards left. Keep looking up through right bicep. Inhale, back to center. We'll do one more time. Do with full awareness within the body, with breath coordination. Come back and complete onto the second side. Come back and let's stand up. Uttishtatu. Try to keep feet a little bit closer within the mat. Raise both hands up, interlock the fingers. We will do Tiryak Tadasana, bend sideways, deep inhale, exhale, bend towards one side, keep looking up into the ceiling. Try to keep elbows straight, looking vertically up into the ceiling. Inhale, back to center, stretch hands toward the ceiling, then exhale, bend towards left side or whatever the other side is. Come back. Let's do one more time. Come back and complete onto the second side. Come back. So we did Tiryak Tadasana with feet closer. Usually we do little bit the far apart. Now let's separate the feet all the way out. Knees straight. Inhale. Extend both hands sideways. Exhale. Grab the big toe with other hand. Go look up into the ceiling through the palm. Inhale. Come back up into star position. Exhale to the other side. Keep the awareness at the lower back. Feel some twisting, stretches. Inhale. Come back. We'll do one more time. It's a twisted triangle. Come back and complete onto the second side. Come back. Bring both hands at the lower back. We deep inhale, arch backward, look into the back wall. Push the thumbs in onto the sacrum. Exhale. Come back, straighten the trunk. Inhale again. Exhale, bend forward and down. Push head and trunk as low as possible. We can use little force. Inhale, come back. And let's move in front of the mat. Slightly away from the front edge. I will put the mantra music. Let's follow the beats. Roll the shoulders back and down and begin. सूर्याय
मरीचये नमः। सवित्रे नमः। ॐ अर्काय नमः। ॐ भास्कराय नमः। ॐ मित्राय नमः। ॐ रवये नमः। ॐ सूर्याय नमः। ॐ भानवे नमः। ॐ खगाय नमः। ॐ पूष्णे नमः। ॐ हिरण्यगर्भाय नमः। ॐ मरीचये नमः। ॐ आदित्याय नमः। ॐ सवित्रे नमः। ॐ अर्काय नमः। ॐ भास्कराय नमः। मित्राय नमः। ॐ रवये नमः। ॐ सूर्याय नमः। ॐ भानवे नमः। ॐ खगाय नमः। ॐ पूष्णे नमः। ॐ हिरण्यगर्भाय नमः। ॐ मरीचये नमः। ॐ आदित्याय नमः। ॐ सवित्रे नमः। ॐ अर्काय नमः। ॐ भास्कराय नमः। ॐ श्री सवितृ सूर्यनारायणाय नमः। ॐ मित्राय नमः। ॐ रवये नमः। ॐ सूर्याय नमः। ॐ भानवे नमः। ॐ खगाय नमः। ॐ पूष्णे नमः। ॐ हिरण्यगर्भाय नमः। ॐ मरीचये नमः। ॐ आदित्याय नमः। ॐ सवित्रे नमः। ॐ अर्काय नमः। ॐ भास्कराय नमः। ॐ श्री सवितृ सूर्यनारायणाय नमः। ॐ मित्राय नमः। ॐ रवये नमः। ॐ सूर्याय नमः। ॐ
सवित्रे नमः। ॐ अर्काय नमः। ॐ भास्कराय नमः। ॐ श्री सवितृसूर्यनारायणाय नमः। ॐ मित्राय नमः। ॐ रवये नमः। ॐ सूर्याय नमः। ॐ भानवे नमः। ॐ खगाय नमः। ॐ पूष्णे नमः। ॐ हिरण्यगर्भाय नमः। ॐ मरीचये नमः। ॐ आदित्याय नमः। ॐ सवित्रे नमः। ॐ अर्काय नमः। ॐ भास्कराय नमः। ॐ श्री सवितृसूर्यनारायणाय नमः। ॐ मित्राय नमः। ॐ रवये नमः। ॐ सूर्याय नमः। ॐ भानवे नमः। ॐ खगाय नमः। ॐ पूष्णे नमः। ॐ हिरण्यगर्भाय नमः। ॐ मरीचये नमः। ॐ आदित्याय नमः। ॐ सवित्रे नमः। ॐ अर्काय नमः। ॐ भास्कराय नमः। ॐ श्री सवितृसूर्यनारायणाय नमः। ॐ मित्राय नमः। ॐ रवये नमः। ॐ सूर्याय नमः। ॐ भानवे नमः। ॐ खगाय नमः। ॐ पूष्णे नमः। ॐ हिरण्यगर्भाय नमः। ॐ मरीचये नमः। ॐ आदित्याय नमः। ॐ सवित्रे नमः। ॐ अर्काय नमः। ॐ भास्कराय नमः। ॐ श्री सवितृसूर्यनारायणाय नमः। ॐ मित्राय नमः। ॐ रवये नमः। ॐ सूर्याय नमः। ॐ भानवे नमः। ॐ खगाय नमः। ॐ पूष्णे नमः। ॐ हिरण्यगर्भाय नमः। ॐ मरीचये नमः। ॐ आदित्याय नमः। ॐ सवित्रे नमः। ॐ अर्काय नमः। ॐ भास्कराय नमः। ॐ श्री सवितृसूर्यनारायणाय नमः। ॐ मित्राय नमः। ॐ रवये नमः। ॐ सूर्याय नमः। ॐ भानवे नमः। ॐ खगाय नमः। ॐ
भास्कराय नमः। ॐ श्री सवितृसूर्यनारायणाय नमः। ॐ मित्राय नमः। ॐ रवये नमः। ॐ सूर्याय नमः। ॐ भानवे नमः। ॐ खगाय नमः। ॐ पूष्णे नमः। ॐ हिरण्यगर्भाय नमः। ॐ मरीचये नमः। ॐ आदित्याय नमः। ॐ सवित्रे नमः। ॐ अर्काय नमः। ॐ भास्कराय नमः। ॐ श्री सवितृसूर्यनारायणाय नमः। ॐ मित्राय नमः। ॐ रवये नमः। ॐ सूर्याय नमः। ॐ भानवे नमः। ॐ खगाय नमः। ॐ पूष्णे नमः। ॐ हिरण्यगर्भाय नमः। ॐ मरीचये नमः। ॐ आदित्याय नमः। ॐ सवित्रे नमः। ॐ अर्काय नमः। ॐ भास्कराय नमः। ॐ श्री सवितृसूर्यनारायणाय नमः। ॐ मित्राय नमः। ॐ रवये नमः। ॐ सूर्याय नमः। ॐ भानवे नमः। ॐ खगाय नमः। ॐ पूष्णे नमः। ॐ हिरण्यगर्भाय नमः। ॐ मरीचये नमः। ॐ आदित्याय नमः। ॐ सवित्रे नमः। ॐ अर्काय नमः। ॐ भास्कराय नमः। ॐ श्री सवितृसूर्यनारायणाय नमः। ॐ मित्राय नमः। ॐ रवये नमः। ॐ सूर्याय नमः। ॐ भानवे नमः। ॐ खगाय नमः। ॐ पूष्णे नमः। ॐ हिरण्यगर्भाय नमः। ॐ मरीचये नमः। ॐ आदित्याय नमः। ॐ सवित्रे नमः। ॐ अर्काय नमः। ॐ भास्कराय नमः। ॐ श्री सवितृसूर्यनारायणाय नमः। ॐ मित्राय नमः। ॐ रवये नमः। ॐ सूर्याय नमः। ॐ भानवे नमः। ॐ खगाय नमः। ॐ पूष्णे नमः। ॐ हिरण्य
सवित्रे नमः। ॐ अर्काय नमः। ॐ भास्कराय नमः। ॐ श्री सवितृसूर्यनारायणाय नमः। ॐ मित्राय नमः। ॐ रवये नमः। ॐ सूर्याय नमः। ॐ भानवे नमः। ॐ खगाय नमः। ॐ पूष्णे नमः। ॐ हिरण्यगर्भाय नमः। ॐ मरीचये नमः। ॐ आदित्याय नमः। ॐ सवित्रे नमः। ॐ अर्काय नमः। ॐ भास्कराय नमः। ॐ श्री सवितृसूर्यनारायणाय नमः। ॐ मित्राय नमः। ॐ रवये नमः। ॐ सूर्याय नमः। ॐ भानवे नमः। ॐ खगाय नमः। ॐ पूष्णे नमः। ॐ हिरण्यगर्भाय नमः। ॐ मरीचये नमः। ॐ आदित्याय नमः। ॐ सवित्रे नमः। ॐ अर्काय नमः। ॐ भास्कराय नमः। ॐ श्री सवितृसूर्यनारायणाय नमः। ॐ मित्राय नमः। ॐ रवये नमः। ॐ सूर्याय नमः। ॐ भानवे नमः। ॐ खगाय नमः। ॐ पूष्णे नमः। ॐ हिरण्यगर्भाय नमः। ॐ मरीचये नमः। ॐ आदित्याय नमः। ॐ सवित्रे नमः। ॐ अर्काय नमः। ॐ भास्कराय नमः। ॐ श्री सवितृसूर्यनारायणाय नमः। ॐ मित्राय नमः। ॐ रवये नमः। ॐ सूर्याय नमः। ॐ भानवे नमः। ॐ खगाय नमः। ॐ पूष्णे नमः। ॐ हिरण्यगर्भाय नमः। ॐ मरीचये नमः। ॐ आदित्याय नमः। ॐ सवित्रे नमः। ॐ अर्काय नमः। ॐ भास्कराय नमः। ॐ श्री सवितृसूर्यनारायणाय नमः। ॐ मित्राय नमः। ॐ रवये नमः। ॐ सूर्याय नमः। ॐ भानवे नमः। ॐ खगाय नमः। ॐ
आदित्याय नमः ॐ सवित्रे नमः ॐ अर्काय नमः ॐ भास्कराय नमः ॐ श्री सवितृसूर्यनारायणाय नमः ॐ मित्राय नमः ॐ रवये नमः ॐ सूर्याय नमः ॐ भानवे नमः ॐ खगाय नमः ॐ पूष्णे नमः ॐ हिरण्यगर्भाय नमः ॐ मरीचये नमः ॐ आदित्याय नमः ॐ सवित्रे नमः ॐ अर्काय नमः ॐ भास्कराय नमः ॐ श्री सवितृसूर्यनारायणाय नमः ॐ मित्राय नमः ॐ रवये नमः ॐ सूर्याय नमः ॐ भानवे नमः ॐ खगाय नमः ॐ पूष्णे नमः ॐ हिरण्यगर्भाय नमः ॐ मरीचये नमः ॐ आदित्याय नमः ॐ सवित्रे नमः ॐ अर्काय नमः ॐ भास्कराय नमः ॐ श्री सवितृसूर्यनारायणाय नमः Good morning, Hari Om, Jai Shri Krishna. Let's check up the feet, thighs, hands, legs, whichever way you want. Generate more activities within the body, more heartbeat, more pulse, more blood circulation, more vibrations, more breathing rate. You can just do any kind of yogic jogging. And lay down in Shavasana. Complete relax, full rest. Let all the body parts, muscles, joints be on their own, on the gravity. Do not try to hold any of them. Close the eyes, deep inhale, deep exhale few times. Then let the breath become completely normal, natural. Feel the body weight and observe how it transfers to the floor. We will scan the body from head to toes, toes to the head, body part by body part, moving the awareness precisely to feel any kind of sensation, relaxation, heartbeat, pulse, vibrations, anything, whatever happening there. Make a round trip in 3 minutes starting now.
Last 10 seconds to bring the awareness back to the head and complete the scanning. Bring feet together, squeeze and release the toes a couple of times, then move onto side by side. Also turn the head on both the sides and give body a big stretch. Yastikasana, stick pose, full stretch. Push all the toes together forward, hands together in opposite direction. Stretch, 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 and relax. Bring both hands sideways, palms facing down, elbows straight, fold at the knees. Deep inhale, deep exhale as we drop the knees together on the floor towards left. Turn the head towards right. Push the palms in the floor. Feel the twist for the stretches. Keep the eyes closed till end of the session. Inhale back to center. Exhale to the other side. Knees towards right, head towards left. Feel the stretches, feel the twist. Inhale back to center. Lift the feet a little bit up off the floor. Exhale. Drop the folded legs towards left, head towards right. Inhale back to center. Finally, drop the legs towards right, head towards left for a few seconds and bring the entire body towards right. Stay on right for a couple more breaths in and out. And with help of the elbows and palms, very gently bring the body into any comfortable sitting posture. We will do 3 Bhramari Pranayam. Once you're done Bhramari Pranayam, then bring both hands into Dhyan Mudra. Keep the back straight, relax shoulders. Deep inhale and we will chant one long Omkar. Feel the vibrations. Om Shanti Shanti Shanti. Rub the palms against each other. Apply a little bit more pressure to generate more urja, make them more warm. Let's warm hand over the face and eyes. Blink the eyes few times in dark under the palms to let the urja enter into the eyes. Move the bottom of the palms over the eyes, fingers crossed over the forehead. Gently massage the eyelids. Spread fingers apart and slowly slide the hands down over the face. Gently open the eyes. Rub the palms one more time. Place them on top of the head, back of the head, neck, throat, shoulders, arms, trunk, legs, back,
or any problem part in the body to spread the energy within. Hari Om Tat Sat Shri Guru Bhyo Namaha. Good morning, everybody, and happy Friday. Thank God it's Friday, TGIF. All right, so I'm going to let you guys unmute and we can say hi and bye. Everybody to everybody. થેન્ક યુ બકલભાઈ જય શ્રી જય કૃષ્ણ શ્રી બધાને કૃષ્ણ જય શ્રી કૃષ્ણ બધાને